Bon, dixième point. دوكا نشوفو prévision sens d'évolution d'une réaction acido-basique. Bon, soit la réaction acido-basique, نعطيكم une réaction acido-basique. HCN plus F- en équilibre donne CN- plus HF. C'est une réaction acido-basique. Elle évolue plus de sens, sens 1 ou sens 2. La question prévoir le sens d'évolution, de cette réaction acido-basique. Prévoir le sens d'évolution de cette réaction acido-basique. Il y a deux méthodes. Il existe deux méthodes. Il existe deux méthodes pour prévoir le sens d'évolution. La première méthode, par calcul de la constante d'équilibre. On a la constante d'équilibre. On la constante d'équilibre de cette réaction. On voit la valeur تاعها. Il est total ou la partielle. Il est total في le sens. هادو معناتها en excès par rapport لهادو نقولوا la réaction évolue في le sens. وإلا كانت partielle معناتها كيما نقولوا صغيرة معناتها هادو يكونوا en excès و la réaction évolue في le sens. 1 ولا 2 على حسب la valeur تاع la constante. كاين la deuxième méthode, c'est la règle de gamma. Donc, je vois la règle de gamma. On utilise la règle de gamma pour connaître le sens d'évolution d'une réaction acido-basique. Je commence par la première méthode. Première méthode. La réaction, elle prévoir le sens d'évolution d'une réaction acido-basique. Première méthode, par le calcul de la constante d'équilibre de cette réaction. Bien sûr, on a les données avec deux pKa, une réaction acido-basique toujours formée par deux couples. pKa 1, tu as le couple HCN, CN- égale 9,2. On a un pKa 2, tu as le couple HF, F- égale 3,2. كيف ندير باش نحسب la constante d'équilibre؟ الحاجة الأولى نكسبريمي هاد la constante d'équilibre en fonction des concentrations. نقول بلي la constante d'équilibre c'est le rapport produit sur réactif, c'est HF fois CN- sur, bien sûr, هادو راهم en phase aqueuse, نمدهم لك en phase aqueuse, معناتها عندهم des concentrations. كي تكون en phase aqueuse معناتها راك chaque espèce عندها une concentration. Produit sur réactif. Ok. هنا البروبليم ما عندناش des informations على les valeurs de concentration à l'équilibre. Donc نجم نحسب la constante d'équilibre بهاد les concentrations. شنو نروح ندير؟ ماذا بيا نكونفيرتي هاد la constante d'équilibre en fonction des valeurs connues اللي نعرفهم en fonction des Ka. شنو راح ندير هنايا pour exprimer هاد la constante d'équilibre en fonction des Ka؟ شنو راح نديرو؟ On va multiplier هاد la réaction fois H3O plus sur H3O plus. Division, multiplier diviser à H3O plus. J'obtiens deux rapports. هنا نجيب H3O plus. H3O plus c'est un acide. فاش نضربه ما بين هذا وهذا؟ Est-ce que نضربه في l'acide؟ Non, نضربه في la base. H3O plus c'est un acide fois la base fois Cn- sur Cn- مع من يجي؟ مع ال HCn sur HCn. Ok. ومن بعد H3O plus fois l'acide ou la fois la base? Fois la base. H3O plus fois la base. وهنا يجي ال HF. هنايا كون comparer هاد، كون نشوف l'expression هذا وهذا، هذا H3 plus fois la base sur l'acide, c'est un Ka 1, c'est un Ka1. Ka1, c'est la base, CN moins fois H3 plus sur l'acide. La base fois H3 plus sur HCN. Sur HCN, sur l'acide. وهنايا كنشوف هذايا la base fois acide HF. معناتها c'est l'acide sur la base fois HF. هذا c'est 1 sur Ka2. Ok, Ka2, Ka2 هذا fois هذا على هذا، بصح كي نعكسها نقولو c'est 1 sur Ka2. Toujours un Ka, c'est H3 plus fois la base sur l'acide. هنايا عندنا l'acide sur la base fois l'acide، معناتها c'est 1 sur Ka2. وهنا نقول بلي la constante d'équilibre, c'est Ka1 sur Ka2. نحسب la valeur تاعها، Ka, c'est 10 puissance moins pKa, 10 moins pKa 2, et j'obtiens 10 puissance, application numérique, هنايا moins pKa1, c'est moins 9,2، هذا يطلع الفوق plus 3,2، تخرج لي 10 puissance moins 6. Donc معناتها la constante d'équilibre هذا على هذا égale 10 puissance moins 6. واش معناتها 10 moins 6؟ معناتها هادو صغار على هادو 10 puissance moins 6، هذا على هذا 10 moins 6، معناتها هادو صغار على هادو 10 moins 6، معناتها la concentration تاع les produits صغيره، 10 moins 6 fois على هادو. واش معناتها؟ شنو نجم نقول؟ باللي هادو راهم en excès par rapport لهادو، معناتها la réaction évolue في le sens 2. معناتها constante d'équilibre, donc constante d'équilibre égale 10 moins 6 directement. La réaction évolue dans le sens 2, sens indirect. هذا sens 1, c'est sens direct, sens 1 sens direct, sens 2, c'est sens indirect. حسبنا حنايا produit sur réactif، لقينا 10 moins 6، معناتها هادو صغار على هادو 10 moins 6. Ok, معناتها la réaction راهي هادو راهم en excès par rapport لهادو، معناتها évolue في le sens 2, sens تاع l'excès، ونقولوا بلي évolue dans le sens 2, sens indirect. واش نجم نقول؟ La réaction, شنو نجم نقول؟ La réaction est partielle dans le sens 1 parce que la constante d'équilibre شحال لقيتها؟ C'est 10 moins 6, partielle le sens 1. نقول la réaction est totale dans le sens 2. La constante d'équilibre, le sens 2 شحال؟ Sens 2, sens 2، هذا sens, c'est K équilibre، حسبنا هذا على هذا، sens 1, sens 1 K équilibre, sens 2, c'est 1 sur K équilibre، نسميها K prime, c'est 1 sur K équilibre égal 10 puissance moins 6, c'est 10 puissance 6. Ok, هنا K équilibre le sens 2 راهي égal 10 puissance 6، كبيرة على 10 puissance 4, réaction totale. Ok, معناتها le sens 1, réaction partielle parce que la constante égale 10 حسبناها moins 6, sens 2, réaction totale parce que la constante, c'est 1 sur K équilibre, c'est 10 puissance 6. وهنا نقولوا la réaction évolue في le sens 2, le sens indirect. Ok.